ambil makanan sono, padang sono no. Oke. Beli no. Si bocor ya bang ya? Udah enggak? Lah itu bocor dari mana katanya? Tanam mereng. Oh mereng. Iya tadi. Tapi sealnya kagak robek kayak bang Yanto ya? Enggak. Enggak ya, aman ya? Aman dah. Nekat dikit. Naik dulu ya. Ya wis. Tak dulu dibuang-buang itu ya. Naik dulu. Nah. Bocor nggak? Standby di situ coba. Ya. Terus ngomong aja.